Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпромра пысӑках мар авари пулнӑ. Хула ҫыннисемшӗн хӑрушлӑх ҫук. Паян республикӑра ҫулталӑк учителӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ, ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Запасри пограничниксем Чӑвашран тухнӑ чикӗ хуралҫисене сума суса авточупу йӗркелерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ кунне патшалӑхӑн чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн ертӳҫипе Вениамин Петровпа тата сывлӑх сыхлавӗн министрӗпе Алла Самойловпа тӗл пулнинчен пуҫларӗ. Сӑлтавӗ те пулчӗ. Паян ирхине 3 сехет те 30 минутра Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпромӑн 53-мӗш цехӗнче 3 литра яхӑн хлор юхса тухнӑ. Предприятин хӑрушсӑрлӑх вӑййисем вӑхӑтра ӗҫлесе илнӗ пирки предприяти ӗҫлекенсемшӗн, хулара пурӑнакансемшӗн хӑрушсӑрлӑхсем ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе Химпрома тӳрех оперативлӑ ушкӑн янӑ. Унта Ростехнадзор, Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ҫак хӑрушлӑха кӑларса тӑратнӑ сӑлтавсене пур енлӗ пӑхса тухӗҫ. Хлор юхса тухнине пӗлсенех автоматика хыпарлавӗ пурне те инкек пирки систернӗ. Васкавлӑ вӑхӑтра килсе ҫитнӗ федерацин пушарпа кӗрешекен 17-мӗш ятарлӑ чаҫӗ икӗ енчен шыва хуплама ӗлкӗрнӗ. Ҫапла майпа хлора малалла сарӑлма паман. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем, предприятире ӗҫлекенсем хӑрушсӑрлӑхра. Пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру вӑхӑтӗнче виҫӗ хӗрарӑма тата пӗр арҫынна больницӑна ӑсатнӑ. Вӗсене унта сиплеҫҫӗ. Предприяти яланхи йӗркепех ӗҫлет. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика. Республикӑн Министрсен Кабинечӗн йышӗнче улшӑнусем пур. Чӑваш Енӗн пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ пулма Анатолий Иванович Кузьмина ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ указа паян алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Ҫӗнӗ министра ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Анатолий Кузьмин нумай вӑхӑт ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ, Вӑрнар районне ертсе пынӑ. Каярахпа республикӑн Патшалӑх Канашӗн секретариачӗн ертӳҫинче ӗҫленӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ Шупашкарти ҫар парадне кӑҫал 1100 ҫын хутшӑнать. Ун пирки хатӗрленӳ комитечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна хӑй ертсе пычӗ. Уява хатӗрленес енӗпе тӑрӑшакан яваплӑ ҫынсене итлерӗ. Республикӑн ҫар комиссарӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Александр Исаев йӑлана кӗнӗ парада хутшӑнакан 100 ҫын ҫар техники ҫинче ларса пырасси тата тепӗр вуннӑшӗ парашютпа сикекенсен йышӗнче пуласси пирки асӑнчӗ. Унсӑр пуҫне Хӗрлӗ тӳреме 47 автомобиль тата ятарлӑ техника единици 11 тупӑ илсе тухаҫҫӗ. Пурӗ пӗтӗмпе республикипе Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ 2000 мероприяти иртмелле, 200 пин ҫын хутшӑнмалла. Чӑвашра паян Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 2000 ытла инваличӗ, 25 пин ытла ветеранӗ, 6000 тӑлӑх арӑм пурӑнать. Вӗсем пурте Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе парнесем илӗҫ. Республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен профсоюз, влаҫ органӗсен представителӗсем виҫӗ ҫуллӑха виҫӗ енлӗ килӗшӳ турӗҫ. Документ ӑна алӑ пусакансем пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессине ҫирӗплетет. Ҫакӑн пек пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени тухӑҫлӑ йышӑнусем тума май парать. Чӑваш Рессовпроф ертӳҫи Анатолий Коршунов пӗлтернӗ тӑрӑх, влаҫ органӗсемпе, ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫасемпе тата профсоюзпа пӗлтӗр ҫакӑн пек пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫленипе халӑхӑн пурнӑҫ шайӗ ӳснӗ, обществӑра социаллӑ тӑнӑҫлӑх упранса юлнӑ терӗ. Ҫӗнӗ килӗшӳ Чӑваш Енре пурӑнакансем валли тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, шалу вӑхӑтӗнче ҫынсен прависене хӳтӗлеме пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӑрӑшса та тупӑшса ӗҫлекенсем кирлине палӑртрӗ. Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ педагогсене чысларӗҫ. Ҫулталӑк учитель ята Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулта ют чӗлхе вӗрентекен Екатерина Владимирова тивӗҫрӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ учительсен методика хатӗрленӗвне, вӗсем интернетпа мӗнле усӑ курнине, уроксене мӗнле шайра ирттернине, ашшӗ-амӑшӗсемпе пуху мӗнле йӗркеленине тӗрӗслеме май панӑ. Иккӗмӗшӗ педагогсене уҫӑ калаҫура тӗрӗсленӗ. Етӗрнери хуҫа шкулӗнче 29 ҫул тӑрӑшакан Елена Албутова виҫҫӗмӗш тапхӑра уйрӑмах тӗплӗ хатӗрленнӗ. Жюри членӗсене тӗрлӗ йывӑрлӑхран мӗнле тухма пултарнине каласа панӑ. Чӑваш Енри социаллӑ педагог 2014 номинацире вӑл лауреат ятне тивӗҫрӗ. Пирӗн ӗҫре ситуацисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пирки пулчӗ ӗнтӗ. Ҫав ситуацинче хама мӗнле тытатӑп, учительсене мӗнле пулӑшатӑп, ачасемпе мӗнле ӗҫлетӗп, пӗтӗмпех ҫакна хам ӗҫе кӑтартса пама тӑрӑшрӑм. Ҫулталӑк учителӗ конкурса республикӑра 1992-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Ҫак тапхӑрта унта чылай педагог хутшӑннӑ. Вӗсем пурте ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫлӗ. Ҫакна паянхи мероприяти тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Хӑш-пӗр учительсем пирӗн питӗ пысӑк стажпа, ҫирӗмшер, 20 ытла ҫул ӗҫленисем пур. Теприсен икӗ-виҫӗ ҫул ҫеҫ стаж. Анчах конкурса ҫӗнтерни стажран килмест. Ҫак конкурс вӑл учитель хӑйӗн пултарулӑхне темиҫе минут хушшинче кӑтартса памалла. Урок пырать ҫур сехет. Ҫур сехет хушшинче камӑн кам та кам кӑтартма пултарать, кам та кам веҫех кӑтартма пултараймасть. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем марафонецсем пек лайӑх чупаҫҫӗ пысӑк дистанцисене, вӗсем ҫултан ҫул ӗҫлесе результат кӑтартма пултараҫҫӗ. Теприсем 20 минут хушшинче тем те кӑтартма пултараҫҫӗ, ҫавӑнтан та килет. Конкурса хутшӑнакансене пилӗк номинацире хакларӗҫ. Чӑваш Енри социаллӑ педагог ята Улатӑрти тӑххӑрмӗш шкулта ӗҫлекен Наталья Нажалкина тивӗҫрӗ. Психологипе педагогика реабилитацийӗн тата коррекцийӗн центрӗнче тӑрӑшакан Сергей Педюсов чи лайӑх психолог-педагог пулса тӑчӗ. Чи лайӑх класс ертӳҫи номинацире Комсомольски районӗнчи Тукай шкулӗнче вӗрентекен Гузель Хайртдинова пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Воспитательсене те палӑртрӗҫ. Ҫӗмӗрлери ача садӗнче тӑрӑшакан Татьяна Тетерова чи маттуррисен йышне лекрӗ. Ҫулталӑк учителӗ ята вара Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулта ют чӗлхе вӗрентекен Екатерина Владимирова тивӗҫрӗ. Ӑна 150 000 тенкӗ памалли ҫинчен калакан сертификатпа чысларӗҫ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Республикӑри шӑтӑк-путӑк асфальт ҫула саплас ӗҫ кал-кал пырать. Чӑваш автоҫул пӗрлешӳ Чӑваш Енри 2500 ҫухрӑм ҫула тирпейлесе тӑрать. Вӗсене ҫул хӗррисене, унти паллӑсене, автопавильонсене ҫӗнетмелли юсамалли, ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ тата ытти ӗҫе пурнӑҫламалла. Ҫак тапхӑрта вӗсем мӗн енӗпе тӑрӑшнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Юхӑнма пуҫланӑ Ишек Элӗк автомобиль ҫулӗ кунсерен ҫӗнелсе илемленет. Ун пичӗ ҫинчи сурансем ҫул-йӗр ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе кӗҫех тӳрленеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пурӗ 14 000 тӑваткал метр ытла шӑтӑк-путӑка сапланӑ. Ӑшӑ ҫанталӑкра технологисем те улшӑнаҫҫӗ. Хальтен кунта сахал ҫынсен йышӗпе ҫырлахмалла. Чи малтан шӑтӑка вӗртерсе пучӑкран тасатаҫҫӗ. Унтан битум хутӑшӗпе саптараҫҫӗ те пысӑк пусӑмпа вакӑ чул хураҫҫӗ. Компрессие пула каток кирлӗ мар кунта. Анчах та шӑтӑк 5 сантиметртан тарӑнрах пулсан ун тӗпне малтан чул хумалла. Пӗр сменӑра 100 тӑваткал метр ҫула тирпейлесе пулать. Ҫул-йӗре сапламалли хатӗре вакӑ чула, хӑйӑра йӑлтах Уралтан кӳрсе килеҫҫӗ. Республикӑри кунта усӑ курма юрӑхсӑр. Ҫавӑнпа та ҫул сарма, ӑна юсама пысӑк укҫа кирлӗ. Иртен-ҫӳрен машинӑсене вак чул пырса лекесрен асӑрхаттаракан ҫул паллисене кӑларса хунӑ. Ҫавӑнпа кунта пӗчӗк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелле. Тин ҫеҫ сапланӑ ҫула виҫӗ-тӑватӑ кун кантармалла. Ку ҫул лаптӑкӗнче вара автопавильона хӗрсе кайсах сӑрлаҫҫӗ. Пурӗ вӗсене республикӑра 800 ытла вырнаҫтарнӑ. Сарӑпа хӗрлӗ сӑрпа капӑрланнӑскерсем таҫтанах курӑнаҫҫӗ. Пирӗн пӗр павильон сӑрласси вӑл где-то 25 минута лайӑхлар. Ну, сӑрлам тесен ҫавӑн пек сӑрлатпӑр. Полчаса самый нумай. 20. Япӑх ҫанталӑк чухне те тухать-и эсир? Япӑх чуне ҫук, япӑх чуне краска лармас. Хӗвел ҫавӑн пек ҫанталӑкра кӑна тухатпӑр. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Руль умне ӳсӗрле ларни, хӑвӑртлӑха ӳстерни тата водитель прависӗр ҫӳрени. Хальхинче сӑмах шыв ҫинчи правилӑсем пирки пырать. Кӑҫал кимӗ карап хуҫисем валли те ҫирӗп йӗрке йышӑннӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пирӗн тӗп шыв магистралӗсен хумӗсене кастарса ҫӳрекенсем йышлах мар. Ҫапах та вӗсемшӗн те шыв ҫинчи правилӑсене пӑхӑнни ытлашши пулмӗ. Акӑ 2010-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗсенче туристсене ярӑнтарнӑ чухне водитель тимсӗр пулнӑран кимӗрен тухса ӳкет. Телее, никам та шар курман. Ҫак видеора вара катерсем пӗр-пӗринпе ҫапӑннӑ хыҫҫӑн шыв ҫулӗ ҫинче уйрӑлса кайнӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫ Атӑлта пулман. Анчах та ун йышши инкекрен никам та сыхланмасть. Унччен Шупашкарта шыв ҫинчи правилӑсене пӑхӑнман водительсене 300 тенкӗрен пуҫласа 1500 таран штраф тӳлеттернӗ. Пысӑк айӑпшӑн вара кимӗпе пыракансене икӗ ҫул таран шыв ҫинче техникӑпа ҫӳреме чарнӑ, прависене туртса илнӗ. Халӗ вара тӗп хуламӑрта Хусан ҫыранӗ текен вырӑнта штраф тӳлемелли ятарлӑ чарӑну туса хунӑ. Ҫак чарӑнӑва штурвал умне ӳсӗр ларнӑскерсен тата техникӑна регистрацилемен. кӗмен е удостоверенисӗр ҫӳрекен кимми карапӗсене килсе лартаҫҫӗ. Штраф чарӑнура техникӑна мӗн сӑлтавпа тытса чарнине тӗпчесе париччен тытӗҫ. Чарӑнура ларнӑ кимӗ карапшӑн водителӗн талӑкне 500 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Ҫавӑн пекех саккун тӑрӑх банан хурӑмлӑ кимӗпе тата гидроциклсемпе ярӑнакансен ҫынсен шыва кӗнӗ вырӑна 50 метртан ҫывӑха пыма юрамасть. Пӗлтӗр Шупашкарти пляжсенче видеокурав вырнаҫтарнӑ. Вӑл йӗрке пӑсакансене тытма пулӑшмашкӑн тивӗҫ. Унашкаллисене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пыричкина, Сергей Рябчиков. Ырантан Шупашкар фонтанӗсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Йӑлана кӗнергипе вӗсене яланах маларах тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ. Паян журналистсене хулана илем кӳрекен хатӗрсем еплерех ӗҫлеме пултарнине кӑтартрӗҫ. Включаем фонтаны. Тӗп фонтанне чаплӑ лару-тӑрура чӑнласа ӗҫлеттерме пуҫлас терӗҫ пулас. Пули-пулми ҫынна ҫывӑха ямасть ҫав. Журналистсене кӑна. Акӑ ҫитнӗ самант. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен ҫак савӑнӑҫлӑ саманта ҫывхартма нумай тар юхтарма тивнӗ. Ҫӑвӗпех ӗҫлекенскерсене хӗллех йӗркене кӗртме тытӑннӑ. Специалистсем шыв уҫлакан хатӗрсене тата прожекторсемпе пӑрӑхсене ылмаштараҫҫӗ. Фонтанран тапакан шывӑн 35 метр ҫӳллӗшнех хӑпармалла. Фонтансем тӗп хулара татах та нумай пулӗҫ. Шупашкар универмаг умӗнчисене те юсасшӑн. Кӑҫал ҫулла 14 фонтан ӗҫлӗ, уявсенче тата канмалли кунсенче. Чӑваш ахах мерченӗ фестиваль ҫамрӑк талантсене эстрадӑна ҫул уҫса параканӗсенчен пӗри. 14 ҫул каялла йӗркеленнӗ конкурс витӗр ҫӗр-ҫӗр чӑваш ачи тухнӑ. Настя Егоркина Чӑвашра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те палӑрнӑ. Чӑваш ахах мерченӗ конкурсра ҫӗнтерсе вӑл ача-пӑча Евровидени суйлав турӗнче хутшӑнма пултарнӑ. Ҫак пысӑк ӑнӑҫу хыҫҫӑн хӗрачана тӗнче шайӗнчи фестивальсене те хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑл Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсенче пурӑнакансене хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Ача-пӑча ӑсталӑхӗ паллаштаракан Чӑваш ахах мерченӗ фестиваль 2000-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Ҫак кӗске вӑхӑтра унта 3000 ытла ача хутшӑнма пултарнӑ. Чӑваш ахах мерченӗ конкурс шкул ачисен пултарулӑхне аталанма ҫул уҫса параканӗсенчен пӗри шутланать. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара хаклӑ парнесемпе, медальсемпе, дипломсемпе чыслаҫҫӗ. Чи пултаруллисем вара ют ҫӗршывсенче иртекен конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен тепӗр ҫӗнтерӳҫи вара Аня Окликова. Вӑл та пирӗн республикӑн ахах мерченӗ пулса тӑнӑ. Аня ют ҫӗршыв ҫыннисене хӑйӗн илемлӗ сассипе тӗлӗнтернӗ. Чӑваш ахах мерченӗ конкурса тӳлевсӗр хутшӑнма пулать. Тен, ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче гала-концертра Чӑваш Енри ҫӗнӗ ятсене илтӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Егорова, Евгений Анисимов. Чӑвашра та пӗтӗм Раҫҫейри пекех Совет ҫарӗсене Афган ҫӗрӗ ҫинчен илсе тухнӑранпа чӗрӗк ӗмӗр ҫитнине халалласа тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗсене йӗркелекенсен йышӗнче патшалӑх влаҫ органӗсем кӑна мар, общество юхӑмӗсем те пур. Запасри пограничниксем акӑ Чӑвашран тухнӑ чикӗ хуралҫисене сума суса авточупу йӗркелерӗҫ. Ку авточупӑва Чӑваш Республикинчи пограничниксен тӑванлӑхӗ пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Вӗсем автомашинӑсем ҫине ларса Афганистанра чикӗ хуралӗнче вилнӗ ентешӗсене пытарнӑ вырӑнсене ҫитсе курмашкӑн инҫе ҫула тухрӗҫ. Шупашкартан ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫула тухнӑскерсем вӗсем икӗ кун хушшинче Шупашкар, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Канаш, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе вилнӗ Чӑваш Ен ҫӑвисем ҫинче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ ентешӗмӗрсем умӗнче пограничниксен тӑванлӑхӗн ҫӑралӑ хастарӗ пуҫ тайрӗ. Паттӑр чӑваш пограничникӗсем пирӗн сахал мар. Вӗсем пире тӑшманран хӳтӗлесе ҫамрӑк пурнӑҫӗсене шеллемен. Ҫав йышра Шупашкарти Николай Смирновпа Йӗпреҫри Леонид Константинов, иккӗшӗ те Раҫҫейӗн геройӗсем. Канашри Руслан Желудкин, Етӗрнери Николай Михеев, Чутай тӑрӑхӗнчи Юрий Макаров, Ҫӗмӗрлери Григорий Антонов тата ыттисем те. Пур ҫӗрте те пограничниксен тӑванлӑхӗн хастарӗсене кӑмӑллӑн кӗтсе илчӗҫ. Хӗрӳ тытӑҫусенче паттӑрсен вилӗмӗпе ҫак тӗнчерен кайнӑ ентешсене манманшӑн вӗсене ӑшшӑн тав турӗҫ. Пограничниксен тӑванлӑхӗн авточупӑвӗ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче вӗҫленчӗ. Унта хутшӑннисем Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче тата ытти ҫар тытӑҫӑвӗсенче вилнӗ чӑваш салтакӗсен палӑкӗсен умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Сирӗн вара кану кунӗсене лайӑх ирттермелле пултӑр. Чипер юлӑр.